سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Assalamu alayka Marilah kita bacakan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ikrar bilisan biqauli alhamdulillahirabbil alamin, sehingga pada malam ini kita bisa berkumpul kembali dalam acara menanti datangnya malam Lailatul Qadar dengan tidak ada halangan suatu apapun. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salawat dan salam senantiasa kita berikan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk umatnya yang akan mendapat syafaatnya besok yaumul kiamat. Perkenankanlah saya selaku pembawa acara membacakan susunan acara pada malam hari ini. Acara yang pertama, pembukaan. Acara yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran dan sholawat. Acara yang ketiga, pembacaan takbir. Acara yang keempat, sambutan-sambutan. Acara yang kelima, hikmah malam Lailatul Qadar beserta doa penutup. Hadirin hadirat rahimahumullah.
sudah malam, marilah kita buka acara pada malam hari ini dengan bacaan umum kitab ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Acara selanjutnya pembacaan ayat suci Al-Quran dan sholawat yang akan dilakukan oleh saudara Rajid. Kepada saudara Rajid dipersilakan. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين صدق الله العظيم. Kawula hormati saha ingkang tansah kawula ajeng-ajeng mawi hasanahipun dumateng sesepuh pinusepuh wonten ing menika majelis ingkang tansah kawula hormati hadirin hadirat rahimahullah. Lalu rumiyin monggo kita tansah ngajataken
Puji rawuh syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, karahmatan, taufik saha hidayahipun sehingga wonten ing wekdal sapunika kawula panjenengan sedaya saged nindaki acara ngadang-adang tumurunipun Lailatul Qadar kanthi boten wonten aral alangan satunggal punapa. Amin Allahumma amin. Shalawat saha salam ingkang atur langgeng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillah, kawula katuraken agungipun nuwun. Demikian sambutan dari panitia kepada Bapak Rektor diucapkan terima kasih. Sambutan yang kedua, sambutan dari Takmir Masjid Dusun Mangunsari kepada Bapak Kiai Muhadir dipersilahkan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala muslimin al-mukarram Haris Syafi'i saking Kesuwen kami baca sembara doa rahayu menipun al-mukarram Bapak Kiai Bapak Kiai kang boten saged kula sebut sebagai khusus Bapak Kiai Sudiro, ingkang kula hormati Kiai Muhadir, ingkang kula hormati pemerintah desa Mangunsari, ingkang kula hormati jamaah Masjid Al-Ma'un RT kami RW 3. Alhamdulillah ing dalem menika kita sedaya saged ngwontenaken majelis taklim wonten Masjid Al-Ma'un menika. Mugi-mugi kempal kula sedaya sedanten ndadosaken amal ibadah, ndadosaken ketambahan berkahipun kula kali panjenengan yang nglampahi ibadah siang wonten bulan Ramadan menika. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat serta salam tetepun
kunjuk dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula kali panjenengan dipun akuni dados umatipun Kanjeng Nabi, lan mugi-mugi kula kali panjenengan saged nampi syafaatipun benjing wonten yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang kula hormati, sedherekipun matur kula nyuwun pangapunten bilih le matur mangke bahasanipun pating napa nggih? Pating yang tutak. Masalah yang Kebumen kali Wonosobo niku benten dibagi. Bahasane ngapak nek teng telingan niku kadang-kadang merguyoni teng ati mboten pas teng maranipun. Benten kali tiyang Wonosobo bahasanipun niku halus-halus. Napa sami? Sami. Sejatosipun nek matur tentang Wonosobo niku sampun aturaken teng Pak Yai wau tanah tumpah darah kula jane di Wonosobo sana. Cuman keleresan tahun 86 kan sering boten lepat Mbah kula, bapak kula, Mbak Yu, Kang Mas karena enten kegiatan bendungan wonten Wadas Lintang niku sami dipun tamigasi. Enten sing teng Cilacap, enten sing teng Jawa Barat, enten sing teng Bengkulu. Terus saranipun kula silaturahmi wonten mriki bukan hal ingkang asing. Cuman kadosen niki Wonosobo paling kilen ler nggih. Paling ujung saranipun nek Wadas Lintang sebelah kidul piyambak. Kilen kidul. Ngantos teng Google Map mawon kula nggih madosin ora dikangelan. Kula jane dugi mriki kok jam 8:30 sesuai permintaan saking Mas. Terkenal itu Mas Sijo niku. Jam 8:30 maksimal, Bos. Oke. Kula badhe buka munjuk mangkurma salat kula langsung bidal mriki. Ternyata di teng Google Map niku nggak liwat mobil niku mboten saged. Kalau berarti kita di Indonesia nopo mboten iki. Tapi alhamdulillah kalau padosi terus ngantos sekitar 1/4 jam ternyata harus lewat jalur itu terus. Padahal jalurnya nggak bisa untuk lewat mobil. Padahal pun caket kok ngendikane Mas Ijon itu. Paling sekitar 100 meter pun dugi. Tapi kalau cara kelongketan ngilen kalau dari bingung Mas Ijon yang jemput wonten bandingan loh itu bandingan. Saya ini. Ya alhamdulillah kalau kali panjenengan saged silaturahim kaitanipun bulan Ramadan menika saestu kula kali panjenengan dipun perintah dhateng Gusti Allah kan berlomba-lomba nglampahi kesaenan. Nek badhe matur bulan Ramadan saestu jenengan gadah buku tebale sepinten niku mboten saged dipun etang. Kan apapun yang dilakukan di bulan Ramadan menika semuanya baik selama tidak melanggar syariat Islam. Dengan badhe sare terus sahur dugi bukan ini dados pahala. Ini ada contoh kecil apapun bentuknya di bulan Ramadan semuanya adalah hal yang baik. Dan tinggal kalau kali panjenengan yang sudah diberi kelebihan pada bulan Ramadan menika badhe dilampahi apa enggak? Kita pakai nalar saja. Apa ya wong arep puasa ora turu terus. Acara niku. Nek kula iki zamane teng pesantren kula lampahi niku. Karena tidak ada kewajiban-kewajiban yang lainnya. Ketika kula posisi teng pesantren pun boten kados santri lintune pun kados ngaji. Sementing kula dugi subuh
nopo melek terus pada sholat subuh kalau biasanya langsung film duhur tangi film malih ngasar tangi udah tahunya mungkin sudah maghrib. Enaknya pesantren niku kados niku. Nah, seniki kula kali panjenengan pun mboten saged. Jenengan sudah punya kewajiban-kewajiban yang harus dilampahi. Sing dados wong lanang nun sewune punya pekerjaan, punya kewajiban untuk mencukupi keluarga. Apa turu mawon? Harga dirine wong lanang iki mboten enten. Nggih mboten, Bu? Nggih. Wong lanang turu wae. Wong lanang apa? Sami tiang istri pun sami punya kewajiban-kewajiban lain yang harus dipenuhi. Pada bulan Ramadan menika ketika berbicara masalah ibadah siang, mungkin kalau mboten badan dalil nggih. Kalau saestu sebenarnya matur ngaos kados niki kula pun vakum. Kula pun vakum dari tahun 2017. Ketika kula pun keluarga, saya punya kewajiban kepada istri, kemudian saya harus bekerja. Ngaji yang di luar pesantren sudah saya lepas semuanya, dan bahkan saya kalau mboten nate urun ketika ngaji teng luar pesantren karena ada permintaan khusus dari Mas Sijo, teman lama yang lama tidak bertemu, supaya diniati silaturahim teng kono sebelum nate nang situ. Karena kevakuman 4 tahun itu otomatis ilmu-ilmu yang dulu di pesantren sudah banyak sekali yang hilang. Lebih-lebih kehidupan yang sekarang saya lalui bukan lagi dunia-dunia Islam yang seperti ini. Sentuhannya bukan lagi kitab, tapi sentuhannya dalam masalah pekerjaan-pekerjaan. Bahkan abang ijone tang alam dunia niki kula pun katam cara niku. Kados diaturaken teng transit alas abang ijone dunia terus orang kaget caranya. Bahkan ini terakhir Pak Camat mados nopo file nggih karaoke niku mboten nemu badhe nyuwun sinten. Kula sing ngajeng tangan. Karena Pak Camat goletaken tempat karaoke apa ngene. Kula matur kados niku. Gus apa sih sampean tempat remang-remang itu sampai karena dunia yang saya lalui ternyata sudah berbalik arah ketika di pesantren. Nggih ngapunten makanya mbok oleh matur wong jenenge wong ngaji jenenge dalil. Nah, boten usah dalil, tapi ayo kita berusaha memperbaiki diri kita masing-masing. Apapun bentuknya jenengan ngaji sambil dina, ketika jenengan tidak mau memperbaiki dirinya panjenengan sendiri, otomatis jenengan tidak bakal bisa memperbaiki dirinya panjenengan. Jenengan ngaji bar subuh, bar duhur, bar asar, maghrib, isya ngaji terus. Tapi tidak ada keinginan untuk memperbaiki diri, tidak mungkin kita akan menjadi manusia yang lebih baik. Makanya sering jenengan mireng anak jebolan preman, ketika dia itu tobat dia akan menjadi manusia yang baik karena ada kemauan dari dirinya sendiri. Mungkin bahkan manusia ketika mau dibandingkan kalau kali panjenengan iki sing sarungan yang pakai baju muslimah, itu akan kalah ibadahnya dengan orang-orang yang tidak memakai sarung seperti orang lain. Kenapa? Karena mereka mau menjadi manusia yang baik itu murni datang dari hatinya sendiri. Jenengan setiap ngaji nun sewu mlebet saking kuping tengen, medal saking kuping kiri. Nek kuping kiri mandang mending, kuatire kula mbok balik lho pasti. Jadi urung mlebu niku sembalik dhisik. Apakah ada orang yang seperti itu? Banyak sih. Nyatanya dalam kehidupan banyak sekali orang yang menurut sholat di masjid setiap waktu dalam kehidupan sehari-harinya tidak mencerminkan seperti orang yang ahli jamaah. Jadi bisa pirsani piyambak sekitar panjenengan. Bagaimana kehidupan yang sebenarnya itu adalah tugas pokok kita sebagai manusia. Hadapan dengan Allah itu urusan kita masing-masing. Tapi ketika berbicara hablum minanas, hubungan sesama manusia, bagaimana kita itu bisa berbuat baik dengan sesama.
Apakah orang yang ahli jamaah bisa mencerminkan hablum minnas saya yang baik? Saya kira tidak. Tidak akan mencerminkan itu. Yang dicerminkan hanya secara dohirinya saja. Nganggo sarung, jubahan, anak ada mau masjid. Ya hanya sebatas itu. Tapi ketika berbicara hubungan manusia dengan tetangga, nun sewu. Kadang-kadang kepanggi tenggalan mawon itu mboten purun tangga. Yang jadi kiai pun sama seperti itu nun sewu. Nah kalau aturakan ada yang kiai seperti itu. Ketika tidak ditanya, dia tidak mau bertanya. Dan itu terjadi di wilayah pulau. Saya itu aturan tentang jenengan. Sampai pulau pribadi mau altakon itu isin bu. Ketika kepanggil teng margi, dia nek mripun jawab neng boten. Ini ada cerminan-cerminan tugas kita sebagai manusia itu bisa memanusiakan manusia. Nah jadi manusia bisa dicap apik penghadapan Gusti Allah bagaimana kita itu hubungannya baik dengan sesama. Saya kira tidak bisa mencerminkan ibadahnya panjenengan adalah menjadi manusia yang baik hubungan dengan sesama. Saya tidak menjamin itu. Ini menjadi introspeksi kita. Urusan ngaji, urusan maca kitab, maca Quran itu tidak menjamin. Banyak sekali contoh-contoh ulama-ulama dahulu mereka hafal Quran, ahli ibadah. Misalnya contohkan kayak Syekh Barseso, dua santri swidak ewu, karena kewalian Syekh Barseso santri 60.000 itu semuanya bisa terbang. Itu murni keberkahan daripada Syekh Barseso. Kaya ngopo ngalime Syekh Barseso itu. Tapi pada akhir hayatnya dia harus menyembah iblis. Ini adalah untuk cerminan-cerminan kita bagaimana menjadi manusia yang bisa memanusiakan manusia. Alhamdulillah pada bulan Ramadan menika neten iki nembe 20 hari di pagi ini. Ibadah siam nggih. Ibadah siam baru 20 hari, berarti jenengan termasuk sing taat kali pemimpin. Nah teman-teman kita yang ibadahnya sudah mencapai 21 hari ibadah siamnya, apakah mereka salah? Tidak salah. Tidak perlu menyalahkan. Mereka menjalankan ibadah siam yang mengawali sebelum ada pengumuman resmi dari pemerintah, mereka pun menggunakan dalil. Pokoknya ibadah nganggo dalil sah kasih mawon. Kecuali lain ibadah niku mboten ngangge dalil. Ndak usah kita yang kadang-kadang nun sewu ngilmune nembe sekedhik wis nyalah-nyalahaken. Teman-teman kita nun sewu ketika pelaturakan Muhammadiyah yang dari awal mereka juga punya ilmu, ndak masalah. Silakan. Tidak perlu menyalahkan. Jenengan yang 20 hari pun menggunakan ilmu. Mboten nganggo karepe. Karena kaya wong awam sing paling kepenak ya nunggu pengumuman pemerintah. Ketika Menteri Agama menyampaikan besok tanggal sekian 1 Ramadan, berarti malam harinya kita melaksanakan ibadah sholat tarawih, yaudah berarti kita melakukan ibadah. Yang penting kita dalam menjalankan ibadah siam menika saestu murni keikhlasan saking atinipun panjenengan. Kalau badhe matur tentang masalah ibadah siam menika, apakah ibadah siam hanya sekedar menahan makan minum kemudian dengan larangan-larangannya? Kalau nate ningali wonten kitab Buratun Nasihin, mriku dipun aturaken ibadah siam menika niku dipun bagi dados 3. Ingkang kaping setunggal as-saumu ruh, ingkang kaping kalih as-saumu ngakli, yang terakhir adalah as-saumu nafsi. Nah ini dari 3 jenis ibadah siam menika kula kali panjenengan tesing nglampahi ibadah siam yang nomor 3.
Ingkang kaping setunggal ibadah as-saumu ruh. Kan kita dipun aslinya dipun ngendikaken apa sih itu as-saumu ruh? As-saumu ruh itu adalah kita menjalankan puasa mengurangi angan-angan, mengurangi keinginan-keinginan yang sering kita laksanakan, yang sering kita inginkan dalam kehidupan sehari-hari. Angan-angannya itu terlalu dhuwur. Nek bahasane wong Kebumen ora gelem-gelem gitoke. Ora napa sami? Sami kan ora sapa? Ora gelem-gelem gitoke. Mengurangi angan-angan. Setiap manusia mempunyai batasan-batasannya. Manusia satu dengan manusia yang lainnya berbeda. Tidak bisa keinginannya panjenengan dengan tetangganya panjenengan itu harus sama. Tanggane jenengan duwe mobil, jenengan pengen duwe mobil. Tanggane jenengan duwe motor, jenengan pengen tumbas motor. Tanggane jenengan dandani omah, jenengan kepengin dandani omah. Tanggane jenengan ngecat omah, jenengan kepengin ngecat omah. Tanggane jenengan akeh sing kados jenengan mboten. Sokon-sokon mboten enten. Nek tetanggane kula niku enten. Ketika kula nderek mertua nek kula badhe contohaken, kula ndandosi omah, tanggane kula ndandosi omah. Damel napa? Tempat toya teng nggih namanya apa? Toren. Piyambake langsung tumbas toren. Kula seneng dadar tetangga sing kados niku saestu. Kita nggo panas-panasan mandang main ya mau. Kula tumbas mobil mboten saged ngetutaken. Panas atine. Cukur kali. Karena napa? As-saumu roh niki tidak ada dalam dirinya. Padahal kemampuan manusia antara satu dengan yang lainnya berbeda. Tanggane jenengan punya sapi kepengen tumbas sapi. Padahal arep mboten sing repot as-saumu niku wonten awake wong wedon Pak Nun sewu. Sing dadi korban niku wong lanang dipecowi sampe dina. Saestu. Tetanggane kula niku nek kondur namung dalu malam 1 Syawal tanggal setunggal sonten niku mun bali teng Bandung malih. Tanah ngken domo kan sing wedon. Lah niki nun sewu monggo lah masalah as-saumu menika kula kali panjenengan bisa belajar ngken secara pribadi masing-masing. Kita punya kemampuan, kita punya keinginan boleh. Nek kita taklim dipun ngendikaken atau seperti burung napa jenenge iku kaya sempimpi lah, elang mungkin. Ketika orang punya cita-cita silakan terbang sejauh mungkin silakan, enggak masalah. Tapi nek kita taklim mutahan. Tapi nek kita donasi mboten as-saumu menika kula kali panjenengan dadi manungsa sing bisa ngenten angen-angen sesuai dengan kemampuan masing-masing. Sing dadi wong wedon bisa sami, sing dadi wong lanang juga sami. Punya keinginan boleh. Tapi gitokipun kula kali panjenengan kudu dipun deleng. Dari sini, tapi pun Bu, buatan ketinggal. Ini repot malu barang buatan ketinggal ya. Nomor kali as-saumu ngakel. Puasa ngakal. Akalipun kula kali panjenengan harus bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Kalau kali panjenengan dipun paringi ngakal, yang seluruh manukipun Gusti Allah niku mboten enten sing dipun paringi ngakal.
Sampai dipun ngendikaaken riyin ketika ngakal dipun ciptakaken, nafsu dipun ciptakaken, Gusti Allah dawuh teng akal, ngendikaken akal kalian teng nafsu. Sampai sapa teng akal kita ngerti. Kula hambane panjenengan pangeranipun kula. Ketika nafsu ditangleti sampean sapa aku sapa? Aku ya aku, sampean ya sampean. Kemudian nafsu dijeblungaken teng api neraka selama 100 tahun. Dipendhet malih nafsu niku. Ditangleti malih sampean sapa? Aku sapa? Aku sampean sampean. Dilebetaken teng api neraka malih selama 100 tahun. Ketika umur 100 tahun dipun pendet malih, ditangleti malih, sampean sopo, aku sampean sampai 3 kali. Dan yang terakhir ketika sudah 3 kali dipun pendet, ditangleti teng Gusti Allah, sampean sopo, aku hambanipun panjenengan pangeranipun kula. Niki juga termasuk asbabun nuzul kula kali panjenengan kan nglampahi ibadah siang. Kan bisa ngeker, bisa menahan diri urusan nafsu. Tapi kadang-kadang sing jenenge manusa urusan nafsu di teng ibadah siang tok. Nek wis mlebet buka nafsune niku pada kumpul malih. Napa mawon sing enten iku didamel sedanten Ibu. Anak kolak, anak bujuk, anak tela, anak kurma, pisang goreng, pisang godhog, seger wis kumpulaken dadi siji. Seakan-akan kok pengen didahar sedanten. Kudu enteng seakan-akan kados niku. Sampai lupa bahwa termasuk waktu yang mustajab pada bulan Ramadan menika adalah salah satunya ketika buka puasa. Nek kula badhe pamer teng panjenengan nggih nun sewu. Kula niku nek buka kali sahur teng bulan Ramadan niku namung sepindah tok. Jam 3 napa jam setengah sekawan enjing. Nek buka kula namung toya putih, kurma, bojone kula ndamel napa nggih namung tajilan tok. Hanya sebatas niku. Ndak pernah yang namanya sampai napa-napa dikumpulaken dadi setunggal dipangan kabeh. Saya itu kalau sampun berjalan menika sampun ngaturaken mawon niku sudah 12 tahun. Niku kalau gadah kanca kerja ke kecamatan kadang-kadang buka sareng kali kula. Ndak pernah beliau ningali kula arep panganane enake kaya ngopo teng ajeng kula mboten bakal maem. Paling hanya maem kurma, enten nopo putih. Hanya sebatas niku mawon. Kadang-kadang kali ngerokok. Dan alhamdulillah tanawak nggih kepenak. Benten nek napa-napa didahar jenengan badhe salat tarawih biasanya wis ngantuk riyin. Pira kok mboten? Nggih. Ngantuk riyin. Karena napa ngetutaken nafsu. Kalau kadang-kadang ya apa kok kados niku kadang-kadang seakan-akan didahar kabeh. Padahal nek dikumpulaken apa terus telasan mboten nggih? Mboten telas. Cobi jenengan mulai ngeker nafsu menika tidak hanya ketika panjenengan sampai buka puasa, tapi ketika dibuka puasa juga bisa menahan diri, bisa menahan nafsu sampai menghilangkan keutamaan waktu yang baik dan yang mustajab adalah bulan ketika kalau kali panjenengan sebuka puasa. Opo-opo kaya kepengen didahar. Kemudian yang nomor 3 as-saumun nafas, yaitu menahan lapar dan haus. Nah ini yang masih kula kali panjenengan lampahi. Nek ibadah siame kula kali panjenengan sementing bahasane fajar sing bener jane dimulai masuk salat subuh nang wis kenton niku mandeg jenengan baru diperbolehkan waktu mulainya ibadah siang. Asal ket waktu niku sampai jenengan buka puasa orang ngunjuk toyak mboten dahar nopo dan larang-larang yang lainnya, ibadah siamipun kula kali panjenengan berarti berhasil. Baru sebatas niku. Asal jenengan mboten batal cara nikune
udah berarti ibadah sing kali panjenengan sukses. Yang kedua dan yang ketiga kadang-kadang, yang pertama dan yang kedua kalau kali panjenengan jarang kan purun lang ibadah siang kadang-kadang tesik purun lemboni bojone, tesik purun ngapusi tanggane, ketika kerja mboten jujur. Ya nafsu-nafsu itu masih kulo kali panjenengan lampahi. Padahal kulo kali panjenengan sedang melampaui ibadah siang. Harus diingkar setanten. Nafsunya juga ditahan. Ampun cuculan, ya paling tidak sebulan ini lah. Selama 11 bulan berikutnya bisa urusan masing-masing. Tapi saya itu di bulan Ramadan meniko, ayolah berlomba-lomba, tidak hanya menahan makan saja, tapi nafsu ini pun juga tahan. Alhamdulillah pada ibadah siang meniko, kalau kali panjenengan dados umatipun Kanjeng Nabi dipun paringi kelebihan-kelebihan ingkang kathah. Wingi tanggal 17 kalau kali panjenengan mungkin akan mriki nembe nglampahi nuzul Quran. Yang masyhur pada malam 21 Ramadan sampai akhir bulan Ramadan kalau kali panjenengan dipun paringi keutamaan teng Gusti Allah khusus nggo umatnya Kanjeng Nabi. Tidak ada umat-umat sebelumnya Kanjeng Nabi itu dipun paringi keutamaan malam Lailatul Qadar. Kalau kali panjenengan kan berlomba-lomba ngoyok ngejar, dan kalau kali panjenengan ketemu dengan yang namanya malam Lailatul Qadar. Banyak dalil yang mendikatakan sepenting di malam ganjil di malam ganjil itu masyhur. Enten sing ngendika pokoknya ket malam 20 sampai 30 silakan dikejar. Ada yang ngendika malam Lailatul Qadar dari malam 1 Ramadan sampai akhir bulan Ramadan. Karena teng mriki kula kali panjenengan kon ngoyok barang sing boten ketinggal niku kan angel nggih. Waktunya hanya sebentar. Kalau kali panjenengan lebih seneng nek ndalu niku sare gasik, tangi-tangi nek wis arep sahur. Ya paling tidak kalau kali panjenengan nek dipun ngendikaken teng kitab Ziyadatul Abidin dipun ngendikaken ada sebuah kisah malaikat Jibril ngendikaken terus. Malaikat, malam ini adalah malam Lailatul Qadar. Silakan sampean turun ke bumi memberikan keberkahan kepada umat itu Kanjeng Nabi. Setelah terbit fajar, malaikat Jibril ketika kata saudara. Kemudian para malaikat tanya tentang malaikat Jibril, ya Jibril, apa yang didapatkan oleh umatnya Kanjeng Nabi ketika malam Lailatul Qadar itu turun? Malaikat Jibril ngendikaken ketika malam Lailatul Qadar itu turun, seluruh umat Kanjeng Nabi seluruh dosa-dosanya dipun ampuni. Seluruh umat pun Kanjeng Nabi teng Gusti Allah dipun ridhoni. Walaupun kula kali panjenengan boten menangi malam Lailatul Qadar. Tapi malaikat Jibril ngendika teng para malaikat. Tapi ada 4 golongan umatipun Kanjeng Nabi walaupun dia melewati malam Lailatul Qadar, dia tidak mendapatkan keutamaan daripada malam Lailatul Qadar. Para malaikat ngendika napa mawon? Dipun ngendikaken ingkang kaping setunggal mudminul khamri. Kaping setunggal adalah umatipun Kanjeng Nabi sing kersa sing gelem minum minuman khamr. Walaupun dia sebagai umatipun Kanjeng Nabi. Ketika dia ahli kon minum minuman khamr menika zaman semiki mungkin bir,
arak, whisky. Jadi Pak Kiai dene ngertos ya. Karena kalau sering jegoan karo wong-wong sing kados niku. Niku Pak kasih Trantipe Kecamatan Bombong Pak. Sering kalau jegoan kali wong-wong sing kados niku. Yang pertama adalah umatipun Kanjeng Nabi yang tidak menerima keutamaan malam Lailatul Qadar adalah orang yang mau minum minuman yang dilarang, minuman khamr, arak. Walaupun dia itu ibadah puasa, kemudian dia itu sholat dan dia melewati malam Lailatul Qadar, Allah tidak memberikan keutamaan malam Lailatul Qadar kepada orang yang ahli minum minuman yang dilarang, arak. Kemudian yang nomor kali Malaikat Jibril ngendikaken wangakun liwalidayhi. Yang kedua adalah anak yang durhaka kepada orang tua. Niki saya itu kalau pesen tentang panjenengan. Nek jenengan tesih gadah wong tua, aja ngasih panjenengan itu dicap menjadi anak yang durhaka. Nek cara kula wong tua niku Gusti Allah sing wujud. Saelek-elek wong tuane panjenengan niku adalah waline panjenengan. Niku adalah Gusti Allah panjenengan lantaranipun wong tuane panjenengan jenengan bisa sing kados niki. Nek kula pribadi berbicara orang tua, nek kula badhe aturaken kalau nyentak maos niku kula pun mboten mantun. Ngomong kasar niku kula pun mboten mantun. Kula gadah punya perjalanan yang luar biasa hubungannya anak dengan orang tua. Kalau ini zaman tahun 2003 ketika kula diguang teng pondok pesantren teng Kebumen, kula menentang, saya nggak mau ketika kula dipondokaken. Sekolah gelem tapi nek mondok kula mboten purun Pak Kiai. Kula dipaksa enjing-enjing teng tiyang sepuh kula teng bapak kali teng biyen. Kakangmu Mbak Yumu pada mondok kabeh lho dadi bocah ragil kok ora mondok. Arep dadi bocah apa kowe? Tendang mejane teng kula saestu. Tendang. Aku pokoknya gelem mondok, udah titik pedang itu. Tapi dipaksa untuk mondok dalam perjalanannya sampai 3 bulan. Di pesantren ternyata saya tidak bisa ngaji Pak ya. Diwarin apa mau niku mboten enten sing mlebet. Kang utek kula niku mboten enten sing mlebet. Selama 3 bulan kemudian kula ngaji kitab Duratun Nasihin. Teng mriku dipun ngendikaken ada 3 ayat yang tidak bisa dipisahkan. Satu dengan yang lainnya, kalimat satu dengan kalimat yang lainnya dalam Al-Quran itu semuanya harus dilampaui. Tidak boleh dipisah antara satu dengan yang lainnya. Ini tentang Al-Quran, ulama sepakat, sudah jumhur ulama. Yang pertama adalah atimulloha wa atimur rasul. Siapa yang taat kepada Allah berarti dia harus taat kepada Rasul. Taat Gusti Allah, orang taat Kanjeng Nabi. Boleh percaya tentang Gusti Allah juga percuma. Harus beriringan, harus dilakukan semuanya. Percaya kepada Gusti Allah dengan ajaran-ajarannya. Kanjeng Nabi Muhammad percaya dengan ajaran-ajarannya. Semuanya harus dilakukan semuanya, tidak boleh dipisahkan. Apakah ada orang yang percaya kalau Gusti Allah tapi orang percaya orang Kanjeng Nabi? Kata. Harus dicontohkan kaum Syiah. Kaum Syiah tidak percaya Nabi yang terakhir adalah Nabi Muhammad. Kaum Syiah percaya Nabi yang terakhir adalah sahabat Ali bin Abi Thalib. Apakah beliau gugur taatnya kepada Rasul ketika dikembalikan teng dalilipun teng kitab Duratun Nasihin ya otomatis bu. Tapi ini urusanipun Gusti Allah. Nek zaman seniki kata akeh wong pada salat wis ora percaya karo ajaranipun Kanjeng Nabi. Kon pada sholawatan orang pada gelem. Ini kan kata nih sholawatan jadi bingah. Orang naman fanatik melakukan kegiatan-kegiatan yang percuma. Kemudian kegiatan-kegiatan tahlil
Zaman Kanjeng Nabi ora ana kok pada pertandingan percuma eman-eman panganane. Bahkan kadang-kadang beto maem saking tahlil diparingi saking tanggane dari hasil tahlil mawon kadang-kadang dipun buang. Karena tidak percaya dengan yang namanya tahlil. Inilah orang-orang yang nun sewu ketika dipun kembalikan kepada atimullah wa atimu rasul menika ternyata tidak beriringan. Kemudian yang kedua yang berhubungan dengan orang tua menika adalah anis kurli wali walidai. Siapa yang syukur kepada Allah, kepada aku, maka dia harus bersyukur kepada orang tuanya. Kalau wong tua wani, kalau Gusti Allah nggak berani, dia juga percuma saja. Kalau kepengen ngertos enten contohnya, enten anak yang berbakti kepada orang tuanya, hidupnya sengsara. Kalau goletakan setunggal mawon nggih contoh nek enten. Yang berbakti kepada orang tuanya kok sampai hidupnya sengsara. Urusan sengsara kan menurut saya masing-masing gitu. Nah, sengsaranya kok dipadakakan kalau tangganya nggak bisa. Paling tidak kehidupannya tercukupi. Goleti setunggal yang kehidupannya tidak dicukupi nang Gusti Allah. Paling tidak dia makan satu hari 3 kali lah. Orang sakakan angan-angan paling tidak sehari 3 kali. Kulo goletakan setunggal mau. Nek enten anak yang berbakti kepada orang tuanya itu hidupnya sengsara. Goletakan setunggal contohnya. Kulo ketok jijine kulo nek itu. Ini benar-benar manusia yang ada sampai tentang panjenengan itu sudah mendarah daging tentang kehidupan kulo. Urusan anis kurli wali-wali ini. Kulo gadah pengalaman yang luar biasa. Hubungan jaga rasanya wong tua saya itu Pak. Ini biar untuk pengalaman panjenengan gitu, untuk kuat-kuatnya panjenengan. Tahun 2006, kalau lulus MAN, saya punya kakak 2 masih kuliah dengan di pondok. Kakak saya yang nomor 5, 4 dengan yang 5 itu mondok ke Jawa Timur. Tahun Boyo dengan yang di Jambus. Bapaknya kalau ngendikakan kalau nek kowe arep kuliah bapak ora sanggup karena duwe kakang papat lagi ngurusi kakang. Dengan keyakinannya kula anis kurli wali-wali dai menika alhamdulillah saya tetap kuliah budalane kepripun nek diceritakan wis panjang lah cara kula. Alhamdulillah di tahun 2010 kang mas kula yang nomor 5 lulus kuliah. Bulan Oktober Mbak Yune kulo yang nomor 6 lulus kuliah, kulo di bulan Desember lulus kuliah. Sampai bapaknya kulo mboten percaya. Atau dikirimi duit orang kok bisa kuliah nanti rampung. Sampai kulo matur, Pak, besok aku wisuda bapak kok. Keluarga digawa kabeh. Karena Pak, satu keyakinan yang ada dalam diri saya tidak akan merepotkan orang tua, maka Allah tidak akan merepotkan kehidupan saya. Itu benar-benar menjadi keyakinan kulo. Sampai dalam perjalanan kulo urip ngantos seniki nek arep domongaken urip kulo wis jibar-jibur lah dibandingkan dengan kakak-kakak saya yang lainnya. Kakak saya belum ada yang punya roda 4, saya sudah punya roda 4 sendiri. Dan tidak jelek-jelek amat. Ya mungkin teng desane kula sing lebih dadan di kampung kula. Yang lainnya banyak Avanza kasih kakak. Ini perjalanan yang luar biasa yang benar-benar saya pegang ketika saya tidak merepotkan orang tua saya, Allah tidak akan merepotkan kehidupan saya. Sampai kalau bocok serupiah pun saya tidak minta kepada orang tua. Saya setuju. Makanya benar ketika sampai malaikat Jibril ngendikaken tidak akan orang mendapatkan keutamaan malam Lailatul Qadar ketika dia itu durhaka kepada orang. Karena memang sudah ada dalilnya yang berkaitan. Tinggal kalau kali panjenengan mau tidak nih menjalankan itu. Dalilnya tidak perlu panjang-panjang dakik tidak. Kalau kita duratun nasihin 75 majlis terbalik semuanya Pak. Kita saya tidak mau tidak akan menjalankan semuanya, cukup inilah anis kurli wali-wali baik. Dan yang terakhir
atimullah wa atimur rasul, kemudian aniskuri wali walidayk, yang ketiga adalah wa aqimus sholah wa atuz zakat. Ketika kula kali panjenengan ibadah sholat, jenengan juga kan nglampahi zakat. Lalu tempat ini sampun dipun ngendikaken monggo sami zakat fitrah. Ukurannya sampun disampaikan berapa kilo. Mungkin yang punya harta zakat mal silakan dilampahi. Jangan sampai jenengan sholat 5 waktu setiap hari karena jenengan tidak melampaui ibadah zakat fitrah ataupun zakat mal yang sudah sampai nisabnya. Ternyata sholatnya pun panjenengan yang setiap hari pun panjenengan lampahi, ternyata itu gugur. Secara fikih sah, karena fikih dengan hakikat itu berbeda. Sah-sah saja ketika fikihnya jangan lampahi. Nopo wa aqimus shalah wa atuz zakat menika. Zakat dipun lampahi. Ini tiga ayat yang tentang kitab Duratun Nasim menika sing hubungannya dengan wa ngapun diwalidahi menika itu ada hubungan. Tinggal kalau kali panjenengan mau nggak nih untuk melampaui itu? Apakah hanya untuk menjadi slogan-slogan saja? Apakah hanya didengar ketika kalau kali panjenengan lagi ngaji kados niki? Wis mending krungu lah. Masalah nglakoni urusan isuk. Saya kira itu akan menjadi percuma. Jenengan wis kesel-kesel ngriungna pengajian, Pak Kiai ngaji, ternyata tidak bisa dipun lampahi dalam kehidupan sehari-hari. Orang yang tidak akan menerima keutamaan pada malam Lailatul Qadar yang ketiga adalah wanakotil rohimi, orang yang memutus tali silaturahim. Akeh contohnya lah nih, badhe matur. Keluarga gara-gara rebutan warisan kalau dulu niku pada sungkan sampai memutus tali silaturahim. Kalau dalu rebuk dengan Pak Camat, enten salah setunggal kades ditinggali warisan tentu yang sebidang tanah dengan rumahnya. Sampai Pak Kades niku ngendikan, nek dulurku pada melane nyombing ora duluran biar apa-apa. Sampai ngendika Kades niku Pak Kades. Kemudian Pak Camat dijegongaken dengan keluarganya, jangan sampai tali silaturahim menika kula kali panjenengan gara-gara warisan sampai memutus tali silaturahim. Tetangga dengan tetangga gara-gara rebutan nopo juga kadang-kadang bisa memutus tali silaturahim. Gara-gara enten wit mentoyong lemah sithik tok. Ribut karo tanggane terus isuk-isuk bisa pada takon-takonan nggih. Biasane nggih. Nah, ngomong sing kadang-kadang kok kadang-kadang atine gawene apa dia ngomong kados niku kadang-kadang. Saya setuju. Hanya persoalan sepele sampai memutus tali silaturahim. Ketemu mboten purun. Gelem salaman paling-paling bar salat Idul Fitri, gelem salaman. Sing lebih parah kadang-kadang liwat karo wong sing adi disengiti dilewati. Napa enten? Di enten. Saya itu enten. Kamu ini di enten. Mboten. Kalau kadang-kadang ya Allah menungsa kados niku Gusti Allah nek golek ndamel lemas saking pundi. Dan itu bisa berlangsung tidak hanya setahun, 2 tahun, bahkan berpuluh-puluhan tahun. Sampai kula teng Kebumen berarti kan sudah 18 tahun. Nek kula wangsul teng Cilacap berarti kan sudah 18 tahun nggih. Kula kadang-kadang sempet tanglet kali Mas kula, Mas, si A karo si A apa tes sih?
next bar sholat id turun belum salaman sih 12 tahun Pak Kiai kuat mentalnya biasa gitu 18 tahun padahal lumayan ikut jejeran padahal persoalan di sepele lah kalau begitu monggo lah ini urusan nafsi-nafsi masing-masing tapi kalau pesan tentang panjenengan dadi wong sing jembar lebih baik kita menjadi manusia sing nek cara bahasane kula teng Pak Camat siap salah caranipun dadi wong sing rumangsa salah dadi wong aja rumangsa sing bener nek jenengan dadi wong bisa duwe ati duwe perasaan rumangsa salah insyaallah jenengan dadi wong sing bener walaupun posisinya jenengan itu benar udah cukuplah menjadi manusia yang serba salah ketika jenengan berkeluarga antara suami dengan istri nek wis pokoknya wong lanang karo wong wedok padha bae ngaku salah wis kepenak lah wis ora bakal padu tapi nek sing di depan sing dingarepaken beneran tok mesti padu saya itu ora bakal ana menange karo wong wedok lah wis sami nggih Bu ora bakal ana menange karo wong lanang lah kata mriki maksudnya nopo dadi wong sing bener-bener ngerasa salah kecontohan kalau gada kiai walaupun kula lho mondok 15 tahun kiai kula nek kula nyuwun ngaji niku mboten purun mboten kersa kula kadang-kadang iri kali kanca-kanca sing gedhe Pak Kiai kepengen ngaji kitab ikan dilayani Gus pengen ngaji kitab nopo dilayani tapi nek kula ngaji tidak pernah diparingi waktu pengaji tidak pernah tapi beliau selalu ngobrol dengan saya, ngendikan dengan saya itu urusan kehidupan ini. Sebelum kula bojo, kula ditimbali Pak Kiai. Pak Kiai ini kula namung pesan setunggal. Wis, sampeyan iso ning bojo wong wedon nek arep dibarataken kaya jiji 10. Apa yang dilakukan nang bojomu ngisuk, kowe dibarataken jiji 10. Sing sangat apik sing elek siji bae. Sing sangat apik sing siji elek. Nek sampean ndeleng sing siji berarti sing sangat dadi elek kabeh. Tapi nek sampean sing dideleng songo sing siji berarti ketutup karo barang sing apik. Dan saya itu tetrapaken teng kehidupan itu. Ya diomongaken wong wedon tangi sampai tekan wengi keselnya luar biasa. Nah kalau dicontohkan masak, ngumbai, ngedusi anak bojone kula mriyang rong dina saestu kula kewalahan. Nek kula tasih duwe mertua lanang wedon sing jenenge anak kula lulute karo mbae, karo Mbak Kakung, karo Mbak Putri. Lulut banget. Kalau kadang-kadang hanya ngerewangi sekedarnya saja, dia kesel. Kadang-kadang anak wong lanang, maibu wong wedok kalau kadang-kadang ngalari nang ndi. Saya itu luar biasa lah keselnya wong wedok. Dipun jagalah bagaimana dalam kehidupan keluarga. Ayo dalam kehidupan sehari-hari tidak hanya keluarga, jadi manusia sing ngerasa dadi wong sing akeh salah. Kalau bojo karo tetangga, karo sepada-pada di tempat kerja dadi wong sing ngrasa akeh salah. Ojo benere sing dipun ngarepaken. Aja mentang-mentang nyong kiai orang duwe salah yang pada baik menungsa sing gone salah harus seneng kepenak. Kemudian ingkang terakhir kula boten badhe matur kata-kata niki sampun badhe setunggal jam. Siapa orang yang tidak akan mendapatkan keutamaan bulan Ramadan ini menika wa muhassinun wong sing atos atine wong sing atos atine krungu barang apik
ora gelem nampak. Kuwi ciri-ciri wong sing atos atine. Dikasih masukan yang baik tidak mau. Dinasehati ngelawan. Jadi ana wong lanang semama bojo mengibune, "Bu, jujuki tanggane kae." Melas ngurung masak dijujuki semua tanggane. Emang temen Pak, ndak kekurangan. Ki ciri-ciri wong wedon sing atos atine. Diconteng lame barang api mboten pur. Menungsa dipun paringi ati nang Gusti Allah, kersane bisa nglampahi kegiatan-kegiatan ingkang sae. Bukan kan atos nembe ngaji diparingi mutiara, kata-kata mutiara Pak Yai di masjid ternyata tidak dilampaui, juga salah satunya atos intinya orang yang atos hatinya itu tidak mau menerima kebaikan sekecil apapun lah, intinya kayak gitu. Kebaikan apapun, tanggane ngawe perkara apik ya sing dideleng eleke. Wong wis kadung kesung nggih. Lah ana maksude paling dene barang sing apik kan sing kan lah mung apa. Padahal kebaikan-kebaikan yang sudah diberikan oleh tetangganya itu adalah kebaikan yang harus panjenengan jaga, biar menjadi manusia yang bisa saling baik, tidak terus dilawan. Apakah ada orang sing atus atine? Ya, katalah mungkin banyak sekali. Allah memberikan keutamaan-keutamaan pada kita. Pada malam Lailatul Qadar menika, jangan sampai kita tidak mendapatkan hanya karena 4 hari ini. Karena 4 hari ini kula kali panjenengan yang seharusnya mendapatkan keutamaan-keutamaannya ternyata tidak bisa mendapatkan. Sing karo wong tuane wong cungkrah mulai saat ini dibuka lah wong tuane panjenengan. Jenengan karo wong tua arep napa nggih? Sawani-wanine jenengan karo wong tuane jenengan sing tetep sing paling bener. Sebener-benere panjenengan sesalah-salah wong tua sing paling bener. Nek jenengan disalah karo wong tua, njaluk ngapura secepatnya. Nek mboten enten teng alam dunya niki ziarah teng alam kubur. Njaluk ngapura jenengan karo wong tua. Terutama sing nom-nom niki, nek sing mun sepuh-sepuh mungkin tiyang sepuh pun mboten enten. Ki dalan uripe panjenengan. Wong tua niku urip dalan uripe panjenengan. Ojo dilawan. Enggak bisa jenengan melawan itu. Lebih-lebih sing jenenge wong tua semakin tua kadang-kadang wis nyeleneh lah biasanya. Wis aneh-aneh. Jenengan niate apik, kadang-kadang wong tua pikirannya yo negatif mbayangkan enten mawon. Jenenge wis wong tua. Wis dadi anak kok ngaku salah. Mun intine kados niku mawon. Wong tuane panjenengan kudu dipun junjung. Saking kula cekap semanten, kula mboten badhe matur kata-kata. Intinipun pada malam menyambut malam Lailatul Qadar menika, ayo jangan sampai 4 hari ini yang bisa menghalangi keutamaan-keutamaan pada malam Lailatul Qadar itu ternyata menghalangi pada kehidupan kita. Mungkin sing karo wong tuane duraka njaluk ngapura. Sing napa mutus tali silaturahim enggal-enggal nyuwun ngapura. Njaluk ngapura. Abote njaluk ngapura niku apa jane sih sareng. Kok Kang, aku njaluk ngapura Kang. Kan mboten abot nggih. Yo, aku njaluk ngapura. Aku ketwingi ketemu karo jenengan mengsol bae. Ubahnya malaikat. Sampai lewat sebelah tanganku
aku itu lah cuk itu nang panjenengan aku jalur ngapura. Jangan sampai kita menjadi manusia sing mutus tali silaturahim. Kemudian yang terakhir sing nun sewu sing atine pada atos, ayolah dibuka diri, dibuka atine sing jembar. Karena kebaikan-kebaikan yang bisa kita dapatkan, ayo kita laksanakan. Kebaikan yang bersifat apapun lah dalam kehidupan, ayo kita terima. Jangan karena yang menyampaikan orang lain yang tidak sepaham dengan kita terus kita tolak. Tidak bisa. Kita bisa menerima kebaikan dari orang lain yang non muslim, bisa saja. Orang yang lebih kecil dari kita bisa saja. Kalau gak ada konco kerja, orang Kristen itu kali. Tidak masalah. Kita diskusi tentang kehidupan. Mereka ketika jadi orang Kristen kayak apa sih? Oh ternyata seperti itu. Saya biasa ngobrol. Mungkin saya terus kasih mantan. Nun sewu kata-kata ilakan nyuwun ageng pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu kula sampun aturaken uripe kula niku sabang ijo Pak Kyai. Dongane pun mboten ampuh kabeh. Rintone mawon. Saya sok monggo rintone mawon. Pengalaman pribadi nih Pak Aris nih obat yang nemen banget member-membernya yang dinyong rumah bidak kasuun hasil dari atas ibu kasuun berbaik pun tetap dipaksakan rumah. Setuju ya? Setuju. Oh, alat barokah. Kalau dados kelingan salah satu doa sing mustajabah niku ketika ndonga sareng-sareng jumlahnya minim-minim tiap kawan terus. Kalau hitung langkung nggih. Ya walaupun mungkin dongane kula mboten ampuh napa mustajab, mugi-mugi amin-amine panjenengan bisa ngantaraken sing dados mustajabah nggih. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi azwajina wa dhurriyyatina wa azwajina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, dari wah kowe ijalan ki jare ora pengen anu ora pada doyan hujan.
Nah, itu jaruknya. Nah. Iya, cukup aku kudu diberkat kabeh. Cukup iki. Iya, jaruknya. Ora rebutan, nah dibagi kue. Bikin dun. Bang, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Asyhadu